Umphathiswa wesebe lezothutho eMpuma Koloni uXolile Nqatha befakana umlomo nonokhontraka eMonti kwiziko lengqungquthela zamazwe ngamazwe ngomhla we-24 kuCanzibe. OkaNqatha ebezokhangela izisombululo apha koonokhontraka ukuba bangasebenza njani besebenzisana noonokhontraka kunye nesebe lezothutho. Ukanti iqumrhu uSandral nalo belikhona kule ntlanganiso. Umseki wenkampani Amyoli Projects uNonkululeko Khetha udede wenjenje. Okay, ndinguNonkululeko Khethelo, director ka-Amyoli Developers, sizinze eQumrha under iGreat Khai local municipality. Imandi le nto ayenzileyo azoseva kakuhle than umane sithumela like nge-officials, uyayibona. So at least uzoyiva ngokwipheyini yethu as contractors because awukho lula, but ke siyazama uthubeleza in between, but akho nto izalula. Even with the compliances ezikhoyo kuya kuba nzima, but ke naye ke uyazama with i-programs because ke once get in kuvukuphile. We got a project of 5 million and then ndakwazi u-upgrade up to grade 4 loo ndikuyo ngoku. uSandral une-project ezikwi-large scale of which black people zise-few, not that azikho zikhona zise-few, but you'll find that ke ngoku i-tender documents ziyabaqhwaba abantu abablack bakuthi babe few abakwazi ungena. So in a way funeke ngokuthi sengu-grade 8 mhlawumbi you want to collaborate with the white people abasokudala bekhona because bona they've got abazonida zi-guarantees, they've got financial muscle of which thina we are still lacking on that, but then the opportunities are there. Amyoli Developers currently is busy doing e-regraveling eNgqushwa under transport, is busy doing units 100 under human settlements. It's a 6 kilometer of regraveling, and then busy doing units 100 for human settlements in Tabankulu. From Buffalo City Municipality Business Association. Association ke ejongana nosomashishini abasakhulayo, meaning your local SMMEs in all angles ke. We operate in the construction, sikhona kwa transport, sikhona kwa farming, but apha ke size kwinto yakwa construction. So kuthethiwe ke namhlanje into ezithethiweyo siyaziva ezinye ziyancedisana nathi, ezinye sisazilwela, kodwa ke nje bakuthethiwe nje we want to know into bana ziza implementwa nyani na, and also kwazi implementwa iza-implementwa ngendlela ezi-right na, because we have a challenge into bana kusibizwe kwinto ezinjeni ezingqungquthela, especially kakusondela uvoto siye pha siyomamela sive into ezimandi, but after uvoto zinga-implementwa. So our biggest fear is that sizawuphuma apha sesonwabile but into zinga-implementwa, but yona the program was okay. We are not happy with inkqubo zomasipala, especially in the construction field. So sifuna nayo MEC namhlanje uzivile isikhalazo zethu with the hope that xana ephuma apha uzawuphuma ephethe nto aye apha esebeni lakhe or implementa ezinto sivumelene kuzo kule meeting. Ningumbutho osakhasayo, siyabona uSandral uyaqhuba kwaye uyasebenza uneprojekthi enkulu eqonce ephansi komasipala ombaxa lapha eBuffalo City. Ingabe ninazi SMEs zabantu abantsundu kuba kukho into ethi isikakhulu kungena uSandral uthatha abantu abamhlophe, ngaba niziva njani ngepercentage enixhamlayo kuSandral neyiBuffalo City? Ndingathi ngelishoye ngekukhambisana nqamkhulu le project uyithetha yenye project esisijonge ngoluhlolo cause ngoba sikhe sayapha so visit la project and safumanise into bana there are companies ezingezona lapha eBuffalo City ezixhamlayo phayana, and ikhamanza lapha ngaphakathi ke ngozona zezi zinikwa leli shiyekayo apha singathi zingaphandle zithatha icream zona ezithatha intshe ngapha ezantsi. So la project sijonge kakhulu because we see into bana la project yenzo lento bana makuxhamla abantu balapha, kodwa ke abantu balapha abafumaneka, so sijongile la project abantu bonwabanga kahle kahle la project because akaqhubi kahle uWHO phayana. Silapha namhlanje kule ngqungquthela yosomashishini abakhasayo kwicala le construction. Ngenxa yokuzimisela kwethu singurhulumente ubana baphuhle kuba yona le ndawo ye-construction ubukhulu becala abanikazi ngabantu abamhlophe. Ngoku sifuna singurhulumente sibaxhase kakhulu baphumelele aba ukwenzela uba babe kwi-grades eziphezulu, ngoba ubukhulu becala bahlala bephaa ku-grade 1 ubukhulu becala. Kwaye sibathatha njenge-partners zethu singurhulumente kuba xa benoba professional, xa noba developed, ungamkhulu umsebenzi abawenzayo uphuhlisa iprovince yethu. Nangoku ke abanye babo sisebenza leli qumrhu lethu linguSandral, siyabafaka kwiproject, simfaka umuntu eku-grade 1
kodwa ngoku abanye sebe-grade 4 grade 5 sifuna uqinisa loo nto ke kuzo zonke ii-projects zethu. Ezinye izinto endizibona zikumqobo kuphuhliso yile nto ithi uba ufuna ufake ukhompyutha kwithenda yemali ethile yiba ne-bank balance eyi-200,000. Abaninzi abazuba nayo loo nto. Zinto endicinga mna ziyafuna uba siziqwalasele singurhulumente, ngoba xa uzawuthi ufuna ibhalansi ye-200,000 usathi mos makunikwe abantu abamhlophe, kuba abantu abamnyama abazuba nayo loo bhalansi leyo kwii-akhawunti zabo. So masizame uqinisekisa into yobana inkqubo yeze-construction industry iyatransform, iyatshintsha, iyaguqulwa, ayireforma. Bayaxhamla kuzo zonke ezinzame ezinkqulethu zenziwa ngurhulumente. Yiyo le nto ndithi abanye beku-grade 1 uqala kwezi projects, abanye sebeku-grade 4 ngoku, abanye bengezo-registered engineers. Abantwana endibaziyo abamnyama abangamantombazana abaphaa kulaa mmandla wasembizana baqale kwezi project bengezo-registered engineer, ba-registered ngoku. Abanye sebeqeshwe ezinye iikhampani, zomnye uqeshwe phaa kwaSanral njenge-project manager. Abanye bebengene phaya baqeqeshwa kwicala lokugoba istili, seyingabo abagoba intsimbi ngoku ngaphandle kosupervisor kwezaa bridges zakhayo eMthentu naseMsikaba. Uphuhliso lethu lihamba ngolo hlobo. Umphathiswa uXolile Nqatha ungqinile ukuba abakhwiniba bazawuphinda bawachophele.